Rejected Stanzas of the Lusiads. This LibriVox recording is in the public domain. Recording by Leni. The Lusiads, by Luís Vaz de Camões, translated by Sir Richard Francis Burton. Rejected Stanzas. Note: these stanzas, omitted by Camões, were discovered by Manuel de Faria e Souza and published in his Commentaries, Juan Sanchez, 1639. The whole are extant in 3 manuscripts. Number 1, the better of the 2 first, contains only 6 cantos. Number 2, belonging to M. Correia Montenegro, embraces the whole poem. The 3rd manuscript, in the hands of M. Luís Franco, is given by Viscount Jurumenha, volume 6, 419. It has only 4 rejected stanzas. The first 3 are those of Faria e Souza, and the 4th is that of the established text, Canto 1, 79, with a few unimportant changes of words and rhymes. These stanzas number: Manuscript number 1, 48 plus 2 fragments, 49. Manuscript number 2, Correia Montenegros, 26. Manuscript number 3, Luís Franco's, 4. Total 79. I will not here enter into the consideration why the stanzas were left out. Many of them fully equal those retained in the popular Lusiads, but almost all contain something opposed to public, or rather to priestly sentiment. A cursory glance shows that not a few want the polish and finish which distinguish the poem. I have purposely followed suit for the sake of contrast and fidelity. Jurumenha's original text is printed in verso, that the reader may judge how literal is my version, which, for additional security, was submitted to Mr. J. Auberton, the translator of the Lusiads. The Rejected Stanzas, Manuscript number 1, Canto 1, stanza 77, modified. Isto dizendo, irado e quase insano, sobre a tebana parte descendeu, onde vestindo a forma e gesto humano, para onde o sol nasce se moveu. Já atravessa mar Mediterrâneo, já de Cleópatra o reino discorreu, já deixa a mão direita os garamantes e os desertos de Líbia circunstantes. He spake in fury wood, like wight insane, and straight alighted on the Theban way, where mortal jest and human vesture ta'en, he bore where newborn Phoebus bears the day. Now spans his flight the Mediterranean main, now spurns the bounds of Cleopatra's sway, now leaves to the right the Garamantes land, and circumjacent sheets of Libyan sand. 2. Já Meroe deixa atrás, e a terra ardente, que o septenfluo rio vai regando, onde reina o mui santo presidente, os preceitos de Cristo amoestando. Já passa a terra de águas carecente, que estão as alagoas sustentando, donde seu nascimento tem o Nilo, que gera o monstruoso crocodilo. Now leaves he Mary mid the fiery downs, fed by the waters of the seven-flood river, realms which the high and holy President owns, of Christ his doctrine old and true believer. He passes droughty land whose people wons lacking the lakes that roll their waters ever, the very birthplace of the secret Nile, who breeds the monstrous brood of crocodile. 3. Daqui ao Cabo Praço vai direito, e entrando em Moçambique, nesse instante, se faz na forma mouro contrafeito, a um dos mais honrados semelhante. E como a seu regente fosse aceito, entrando um pouco triste no semblante, desta sorte o tebano lhe falava, apartando-o dos outros com que estava. Hence to the Pressum headland fast he flies, and making Mozambique in briefest space, becomes the counterfeit, in moorman guise, of one that held high honourable place. And as the regent much this Moor did prize, entering with somewhat sad and charged face, began the Theban thus his plaints to make, removing others who sat near the sheik. Canto 1, after stanza 80. E para que dês crédito ao que falo, que este capitão falso está ordenando,
sabe que quando foste a visitá-lo, ouvi dous neste caso estar falando. No que digo, não faças intervalo, que eu te digo sem falta como, quando, os podes destruir, que é bem olhado, que quem quer enganar, fica enganado. And eke, that credit these my words befall, showing what plotteth yon false capitaine, know, when thou wentedst on thy guest to call, I heard this case debated twixt the twain. And what I tell thee, make no interval, and I will truly tell thee how, when, where, thou canst destroy them, for I lieve believe we should deceive him who would us deceive. Canto 3, after stanza 10. Entre este mar e as águas onde vem, correndo largo tânais de contínuo, os sármatas estão, que se mantêm, bebendo roxo sangue, leite equino. Aqui vivem os mícios, que também têm parte de Ásia, povo baixo e indino, e os hábios que mulheres não recebem, e muitos mais que o Boristênes bebem. Between this ocean and the waters shed to feed large Tanais, flowing ceaseless flood, dwell the Sarmati races, who are fed on mere milk diet mixed with purpling blood. Here live the Mysian peoples that o'erspread a part of Asia, low and glorious brood. Abii who banish women, and with these a host of tribes that drink Borysthenes. Canto 3, for stanza 29. Mas a iníqua mãe, seguindo em tudo, do peito feminil a condição, tomava por marido a Dom Bermudo, e a Dom Bermudo a tomam seu irmão. Vede um pecado grave, bruto e rudo, de outro nascido, ó grande admiração, que o marido deixado vem a ter quem tem por enteada e por mulher. But his ill mother, following whither led her woman's bosom, ready, to range, took Dom Bermudo to her marriage bed, and Dom Bermudo's brother takes in change. See the foul, sinful, bestial action bred, by crime begetting crime, strange, mighty strange, that left her husband she remains for heir, his married sister and his married fair. Canto 4, after stanza 2, translated in the Milieu-Joubert edition of 1862. Sempre foram bastardos valerosos, por letras ou por armas, ou por tudo. Foram-o os mais dos deuses mentirosos, que celebrou o antigo povo rudo. Mercúrio e o douto Apolo são famosos, per ciência diversa e longo estudo. Outros são só por armas soberanos, Hércules e Lieu, ambos tebanos. The meed of valor bastards have claimed, by arts or arms, or haply both conjoined. Such were of fabled gods the most infamed, to whom rude Antians highest rank assigned. Hermes and dogged Apollo still are named, for varied science with long art combined. Others by arms alone prevail. So reigned Bacchus and Hercules, that Theban twain. 2. Bastardos são também Homero e Orfeu, dous a quem tantos versos ilustraram, e os dous de quem o império procedeu, que Troia e Roma em Itália edificaram. Pois se é certo que a fama já escreveu, se muitos a Filipo nomearam, por pai do macedônico mancebo, outros lhe dão o manho Nectanebo. Homer and Orpheus, eke, of birth were base, the pair by poetry raised to such degree, and they, the sires of that imperial race, who founded Troy and Rome for Italy. Nay, on unwritten legend trust we place, though many Philip may the father be, of Macedonia's youth, not few would prove, great Nectanebus filched his mother's love. 3. Assim o filho de Pedro Justiçoso, sendo governador alevantado do reino, foi nas armas tão ditoso, que bem pode igualar qualquer passado. Porque vendo-se o reino receoso de ser do castelhano subjugado, aos seus o medo tira, que os alcança, aos outros a falsífica esperança. Thus Justiciary Pedro's bastard son, being exalted o'er the realm to sway,
by jestes of arms such goods of fortune won, that equaled every grade of bygone day. He, when his kingdom feared to be undone, and prostrate lie the proud Castilian spray, baiteth the terror his own lieges tries, and in all others esperance falsifies. Canto 4, after stanza 11, omitted because Catalunya and Aragon did not then belong to Castile. Nem no reino ficou de Tarragona quem não siga de Marte o duro ofício, nem na cidade nobre que se abona com ser dos Scipiões claro edifício. Também a celebrada Barcelona mandou soldados destros no exercício. Todos estes ajunta o castelhano contra o pequeno reino lusitano. Remained none in realm of Tarragon who shirked to meddle in matters dour and prize, none in the noble city whose renown upon her founder Scipio's name relies. And last not least the far-famed Barcelon sent warmen tried in warlike exercise. All these strong powers uniteth haughty Spain against our little Lusitanian reign. Canto 4, after stanza 13. Ó inimigos maus da natureza, que injuriais a própria geração, degenerantes, baixos, que fraqueza de esforço, de saber e de razão vos fez que a clara estirpe que se preza de leal, fido e limpo coração ofendais dessa sorte, mas respeito que este dos grandes é o menor defeito. O foes unnatural, nature's somas bred, race of thy race's name disgrace that art, degenerates, caitiffs, say what feeble dread, sun wisdom, reason, all men's better part, have made a gallant people, born and bred loyal and brave, with clean and candid heart, offend in such base guise, but I suspect amid the great this be the least defect. Canto 4, in lieu of stanza 21. Qual mancebo claro, no romano senado, os grandes medos aquebranta do grão cartaginês, que soberanos cutelos lhe tinha na garganta, quando ganhando o nome de africano, a resistir-lhe foi com fúria tanta, que a pátria duvidosa libertou, o que Fábio invejoso não cuidou. E'en as the noble youth of Roman strain strengthened the senate, fain in fear to fly, the Carthaginian, who, all sovereign, his whetted blade to shrinking throats brought nigh, when worthily winning surname African, his furious force so did their force defy, his doubtful country free as air he made, when jealous Fabius still his rede delayed. Canto 4, after stanza 27. Já a fresca filha de Titão trazia o sempre memorando dia, quando as vésperas se cantam de Maria, que este mês honra, o nome seu tomando. Para a batalha estava já este dia determinado. Logo, embranqueando a alva no céu, os reis se aparelhavam, e as gentes com palavras animavam. Now Titan's daughter fresh and rosy came, bringing that memorable, deathless day, when vespers chaunted are in Mary's name, honoring the holy month whose name is May. This day, for battle having fittest claim, was chosen. Now, as paled the morning grey, bleaching the skies, both kings unsheathed their swords, their hosts unheartening with hardy words. Canto 4, after stanza 33. E vós, imperadores, que mandastes tanta parte do mundo sempre usados a resistir os ásperos contrastes de traidores cruéis e alevantados, não vos queixeis, que agora se atentastes, um dos mais claros reis e mais amados, vê contra si, contra seu reino, e lei seus vassalos por outro estranho rei. And emperors, you that held and had command o'er so much earth, a ready to resist in asperest conflict and the wrong withstand of cruel traitors raising treason's crest, complain ye not, nay, well this chance attend, one of the noblest kings and loved the best, sees 'gainst his law, his crown, his self, his all, vavasors rise to sue a stranger's thrall. Canto 4, after stanza 35.
These Homeric stanzas on the deaths of Portuguese knights took away interest from the central figure, the king. Passaram a Giraldo com as entranhas o grosso e forte escudo que tomara a Pérez que matou, que o seu de estranhas cutiladas desfeito já deixara. Morrem Pedro e Duarte, que façanhas nos brijos tinham feito, a quem criara Bragança, ambos mancebos, ambos fortes, companheiros nas vidas e nas mortes. Pierced Giraldo's vitals through and through, and eke the huge thick targe he snatched away from Paris whom he killed, his own with hew and strangest hack of cutlass useless lay. Dies Pedro, and Duarte dies, in lieu of death amid the Britons. Born were they, both in Braganza, brave in youthful pride. Together lived they, fought they, fell they, died. 2. Morrem Lopo e Vicente de Lisboa, que estavam conjurados a acabarem, ou a ganharem ambos a coroa, de quantos nesta guerra se afamarem. Por cima do cavalo Afonso voa, que 5 castelhanos, por vingarem a morte de outros 5 que matara, o vão privar a si da vida cara. Lopo and Vicente de Lisboa bleed, sworn in the common cause to meet their fate, or both the crown to gain and victory's meed to snatch from all whom most in fame this bade. Afonso flieth from his battle steed for 5 Castilians who in ambush wait to venge 5 comrades slain in earlier strife, packing around him pluck his precious life. 3. De 3 lanças passado Hilário cai, mas primeiro vingado a sua tinha. Não lhe pesa porque a alma se lhe sai, mas porque a linda Antônia nele vinha. O fugitivo espírito se lhe vai, e nele o pensamento que o sustinha, e saindo da dama a quem servia, o nome lhe cortou na boca fria. Down falls Hilário, drilled by spearheads 3, but first he took the vengeance of his spear. He mourneth not because his sprite goes free, but for that comes in it Antonia fair. Flitteth the fugitive spirit fast, and flee with it the thoughts sustaining all to dare. And as life fled the service of his dame, fell from his clay-cold lips her broken name. Canto 4, em lieu of stanza 39. Favorecem os seus com grandes gritas o sucesso do tiro, e ele logo toma outra, que jaziam infinitas dos que as vidas perderam neste jogo. Correm, restando-a forte, e dar-te incita a brava guerra os seus, que ardendo em fogo, vão ferindo os cavalos de esporadas e os duros inimigos de lançadas. His followers favor with a piercing cry this goodly lunge of lance, nor is he slow to snatch another, for innumerous lie the weapons lost by battle's losing throw. He runs with couched spear, his bravery urgeth his braves who brent with martial low into the courser's flanks keen rowels thrust, and lands the foeman level with the dust. Canto 4, after stanza 40, the corresponding deaths of Spanish knights. Velásquez morre Sanches de Toledo, grande caçador, outro letrado. Também perece Galbes, que sem medo sempre dos companheiros foi chamado. Montanches, Oropesa, Mondoñedo, qualquer destro nas armas esforçado, todos per mãos de Antônio, moço forte, destro mais que eles, pois os trouxe à morte. Velázquez dies with Sanchez de Toledo, a mighty hunter this, and that a clerk. Galbas eke perisheth, surnamed Sem Medo, for thus his comrades called for countermark. Montanches, Oropesa, Mondoñedo, albeit skilled in arms, in sinews stark, fell by Antonio's hand, stout youth and brave, whose lance more dexterous drave them to the grave. 2. Guevara roncador, que o rosto untava, mãos e barba do sangue que corria, por dizer que dos muitos que matava, saltava nele o sangue e o tingia, quando destes abusos se jactava, de través lhe dá Pedro, que o ouvia, tal golpe com que ali lhe foi partida, do corpo a vã cabeça e a torpe vida. Braggart Guevara, who his front had dyed, and hands and beard with blood that tinged the plain,
that he might bluster how the gory tide had spurted, painting him with honored stain, him bellowing such bravadoes in his pride, Pedro, who heard the vauntings loud and vain, felled with such side-stroke that his empty head flew from his body and his base life fled. 3. Pelo ar a cabeça lhe voou, inda contando a história de seus feitos. Pedro, do negro sangue que esguichou, foi todo salpicado rosto e peitos. Justa vingança do que em vida usou. Logo com ele ao ocaso vão direitos, Carrilho, João da Lorca com Robledo, porque os outros fugindo vão de medo. Flew high in airy space his feckless pate, while still a-boasting of some blatant jest. Pedro, besprinkled by the squirt and jet, feels black blood trickling down his beard and breast, wherewith the malapert pays his vengeance debt. Carrilho's sun eke setteth in its west, Juan de Lorca and Robledo follow, while th' other braves in flight their boasts must swallow. 4. Salazar, grão-tafu e o mais antigo, rufião que Sevilha então sustinha, a quem a falsa amiga que consigo trouxe de noite só fugido tinha, fugiu-lhe a amiga enfim para outro amigo, porque viu que o dinheiro com que vinha perdeu todo de um resto, e não perdera se uma carta de espadas lhe viera. Salazar, famous parasite, and the head pander who made Sevilla town and fame, whom his false leman had at night-tide fled, though to the campment she had brought her shame, lief would with other friend this fair friend bed, for that the ducats wherewithal he came were lost upon a cast, nor were they lost had but a hand of spades came uppermost. 5. O desprezo da amiga o desatina, e o mundo todo, a terra e o céu vagante, blasfemando ameaça, e determina de vingar-se em qualquer que achar diante. Encontra com Gaspar, que Catarina ama em extremo, e leva do montante, que no ar fere fogo, e certo cria que um monte da pancada fenderia. His she-friend's treason gars him wits to tine, and threaten universe, earth, and vacant skies, blaspheming, and resolve with rage and dine all who dare cross his valor to chastise. Encountering Gaspar, who his Catherine loves as his life, the broadsword fast he plies, till ere far smitten makes him fain believe such stroke of mighty blade a hill could cleave. 6. Bem cuida de cortá-lo em 2 pedaços, porém Gaspar, vendo o montante erguido, serra com ele e leva-o nos braços, cometimento destro e atrevido. Braceia o castelhano e de ameaços se serve ainda, e estando já vencido, o português forçoso em breve mora lhe leva a arma das mãos e salta fora. Fondly he hopes the foe to hew in twain, but Gaspar, sighting overhead the blade, runs in and catcheth him with gripping strain. 'Twas a fair feat of skill and hardihead. The Spaniard clippeth, yet doth not restrain his boastful threatening, although conquered. The forceful Portingal, with short delay, unarms his hands and leaps from out his way. 7. E porque ele não lhe use a própria manha, que este lhe usara já, de ponta o fere. Nos peitos o montante, enfim, lhe banha, porque de outra vingança desespere. Fugiu-lhe a alma indigna, e na montanha Tartária ainda blasfema. Ali refere, de mais não açoutar a inimiga ingrata, que os açoutes de Alecto o pena e mata. Then, lest his foeman use such crafty mode himself had used, he deals Tocado thrust, and find the broadsword in his bosom blood he bays, that not to vengeance mote he trust. Flieth the furious ghost, and in the wood Tartarian still blasphemes, relates his lust for vengeance, who no more can scourge his queen, while him Alecto scourgeth long and keen. 8. E do metal de espadas aos danados diz males e blasfêmias sem medidos, que já por não lhe entrar perde os cruzados, e agora por entrar lhe perde a vida. Por pena quer Plutão de seus pecados que se lhe mostre a amiga já fugida, em brincos de ouro e beijos enlevada. Remete ele para eles e acha nada. The spada's metal to the damned host ill names he calleth, heaping curses dread, which when it entered not, his ducats lost,
and lost his life when it had entered. Pluto to gar him pay sin scot and cost, shows him the traitorous lady friend who fled. Joyed by his rival, raining greedy kisses, he starts to strike them, but the shades he misses. Canto 4, after stanza 44. Ó pensamento vão do peito humano, agora neste cego error caíste? Agora este fermoso e ledo engano da sanguinosa e fera guerra viste? Agora que com sangue e próprio dano a dura experiência acerba e triste tu tem mostrado, e agora que o provaste, os conselhos darás que não tomaste. O vain reflections guiling human sense, how could this darkling error steal your sight? How have ye hugged this gay and glad pretense that lures to sanguine hate and baneful fight? And now, of bloodshed dire experience, a sore dread trial of the deadly blight is shown to thee, and now, when known thy lot, thou shalt give counsel which thou tookest not. 2. Dos corpos dos imigos cavaleiros, do mato os animais se apacentaram. As fontes de mais perto dos primeiros, dias sangue com água destilaram. Os pastores do campo e os monteiros da vizinha montanha não gostaram, as aves de rapina em mais de um ano, por terem o sabor do corpo humano. The corpses of the cavaliers are foam, fed the foul creatures of the field and wood. The nearest fountains, till some days were gone, distilled their crystal black with human blood. The meadow shepherds and the swains who won upon the mountain loathed the fulsome food, the feral bird, which for a year and more smacked of the gorged flesh and human gore. Canto 4, stanza 49, Varia Lectio. Ponderando tamanho atrevimento, disse a Netuno então Proteu profeta: temo que desta gente venha, que de teus reinos o grão-cetro tenha. Pondering such mighty deeds of daring do, prophetic Proteus thus to Neptune cried: I fear shall spring such braves from braves like these, who the great sceptre of thy reigns shall seize. 2. Já toma forte porta inexpugnável, que o conde desleal primeiro abriu, por se vingar do amor inevitável que a fortuna em Rodrigo permitiu. Mas não foi esta a causa detestável que a populosa Espanha destruiu. Juízo de Deus foi por causa incerta, acaso mostra per Rodrigo aberta. He gaineth now the port inexpugnable, whereof the traitor count first oped the gate, in blood to wash the love inevitable, fired in Rodrigo's heart by hand of fate. Yet this was not the cause abominable that wasted populous Hispanian state. God, for some hidden judgment, gave command the house be opened by Rodrigo's hand. 3. Já agora, ó nobre Espanha, estás segura, se segurar te podem cavaleiros, de outra perda como esta, iníqua e dura, pois que tens portugueses por porteiros. Assim se deu a próspera ventura do rei Joane à terra, que aos fronteiros espanhóis tanto tempo molestara, e vencida ficou, mais nobre e clara. But now thou livest safe, O noble Spain, if knightly force can save its land of all. From other loss like this, from shame and stain, who for a porter has the Portingal, this happy fortune waited on the reign of King Joan, who the bounding wall of Spanish land molested many years, and conquered a higher crest uprears. Canto 4, stanza 61, Varia Lectio. Da próspera cidade de Veneza, Veneza, a qual os povos que escaparam do gótico furor e da crueza de Átila edificaram pobremente, e foi rica depois e preeminente. Of Venice, splendid in prosperity, Venice, whereto the fisher peoples fled from Gothic fury and the cruelty of Attila, and built the pauper town, now raised to rich estate and high renown. Canto 4, after stanza 66. Não foi sem justa e grande causa eleito para o sublime trono e governança, este, de cujo ilustre e forte peito depende uma grandíssima esperança. Pois não havendo herdeiro mais direito no reino, e mais por esta confiança,
Joane o escolheu, que só o herdasse, não tendo filho herdeiro, que reinasse. Nor chosen was some justest cause and care to fill the lofty throne of governance, this king, whose noble heart and spirit rare pledged and promised highest aspirance. For him, there being no director heir, and urged mostly by such confidence, Joane chose as heir to reign alone, having no son inheritor to the throne. Canto 4, after stanza 86. Ali lhe prometemos, se em sossego nos leva às partes onde Febo nasce, de ou espalhar sua fé no mundo cego, ou o sangue do povo pertinace. Fizemos para as almas santo emprego de fiel confissão, pura e verace, em que, posto que hereges a reprovam, as almas, como a fênix, se renovam. There did we promise, if his mercy deign, to bear us safe where Phoebus bursts the womb, or to blind worlds we would his faith ordain, or headstrong heathenness to death would doom. All for our souls' eternal health were fain, with pure, veracious shrift our sprites to loom, whereby, though heretics made spar decry, souls, like the renovate phoenix, heavenward fly. 2. Tomamos o divino mantimento, com cuja graça santa tantos dias, sem outro algum terrestre provimento, se sustentaram já Moisés e Elias. Pão, de quem nenhum grande pensamento, nem sutis e profundas fantasias alcançam o segredo e virtude alta, se do juízo a fé não supre a falta. Then to partake of ghostly meat we went, by whose most gracious boon so many days, some taste of other earthly nutriment, erst were sustained, Elias and Moisés. Bread, whose deep secrets ne thought eminent, ne subtle lore, ne soaring fantasies, shall ever fathom, ever plumb its smite, unto dark reason faith deny her light. Canto 6, after stanza 7. Lá na sublime Itália celebrado antro secreto está, chamado Averno, por onde o capitão troiano ousado as negras sombras foi do escuro inferno. Por ali há também desusado caminho que vai ter ao centro interno do mar, aonde o deus Netuno mora. Por ali foi descendo Baco agora. There in sublime Italia yawns a cave, secret and celebrate, Avernus height, where through the Trojan leader, bold and brave, gained Infernus' realm of gloomy night. And all's this answer easy at it gave, by road untrod to ocean's middle side, the sea-god Neptune's proper tenement, now thither Bacchus 'gan the long descent. Canto 6, after stanza 24. A dor do desamor nunca respeita, se tem culpa ou se não tem culpa à parte, porque se a cousa amada vos enjeita, vingança busca só, de qualquer arte. Porém, quem outrem ama, que aproveita trabalhar que vos ame e que se aparte de seu desejo, e que por outro negue, se sempre foge amor de quem o segue. Dolour of fell this love hath no respect, for fault or for unfault on either part. If what thou lovest leave thy love reject, only some sore revenge shall solve the smart. But say, what profit shall thy love expect, when she thou lovest hath bestowed her heart? How shall for others love himself deny, when love delights his followers' aid to fly? Canto 6, after stanza 40. De que serve contar grandes histórias de capitães de guerras afamadas, onde a morte tem ásperas vitórias de vontades alheias subjugadas? Outros farão grandíssimas memórias de feitos de batalhas conquistadas. Eu as farei, se for no mundo ouvido, de como só de uns olhos fui vencido. What boots recounting feats and jests notorious of celebrate capitains and grand campaigns, where vaunting death boasts Asper's might victorious, or alien will he bendeth as he feigneth? Let others sing and say the deeds memorious achieved by conquerors on their battle plains. Let it be mine, if worlds will hear, to tell how by a pair of eyes mere force I fell. 2. Não foi pouco aprazível a Veloso tratar-se esta matéria vigiando,
que conquanto era duro e belicoso, amor o tinha feito manso e brando. Tão concertado vive este enganoso moço com a natureza, que tratando os corações tão doce e brandamente, não deixa de ser forte quem o sente. No little pleasure to Veloso gave so fair a subject watch and war to guile, for as dure warfare made him dour and brave, so gentle love his breast by softening while. Such is the cunning of this cupid knave, so art with nature can he reconcile, while mortal hearts with blandness it endoweth, lovers with double power his will empowereth. 3. Contai, disse, Senhor, contai de amores as maravilhas sempre acontecidas, que ainda de seus fios cortadores no peito trago abertas as feridas. Concederam os mais vigiadores que ali fossem de todos referidas as histórias que já do amor passaram, e assim sua vigia começaram. Recount, quoth he, recount of love, fair sir, and of the wondrous chances love befell. Still his sharp arrows this sad bosom stir, that may not hurt of open wound dispel. With him agreed each watchful mariner, that all and every then and there should tell their tales of love, and how the ventures fared. This wise its watch to keep the crew prepared. 4. Disse então Leonardo: não espere ninguém que conte fábulas antigas, que quem alheias lágrimas refere, das próprias vive isento e sem fadigas. Porque depois que amor com os olhos fere, nunca por tão suaves inimigas, como a mim só no mundo tem ferido, píramo, nem o nadador de abido. Then quoth Leonardo: here let no man wot, from me to gather fables known of yore. Whoso would quote the tears of alien lot, himself exempted hath no tears in store. Sith love with magic eye-glance mortals smote, those dearest enemies mine smote none so sore mid men as me, nor Pyramus, nor him who from Abidos' helly stream did swim. 5. Fortuna, que no mundo pode tanto, me deitou longe já da pátria minha, onde tão longo tempo vivi, quanto bastou para perder um bem que tinha. Livre vivia então, mas não me espanto, senão que sendo livre não sustinha deixar de ser cativo, que o cuidado sem porquê tive sempre namorado. Fortune, who vaunteth o'er the world her might, already drave me far from fatherland, where I long time had lived, sufficient quite to lose a blessing which I held in hand. Yes, free I lived, yet naught astounds my sprite, save that my freedom I could not command, but changed for prison, since mine every thought, would I or nould I, boon of love besought. Canto 6, after stanza 81. Divina guarda, angélica, celeste, que o astrífero polo senhoreias, tu que a todo Israel refúgio deste, per metade das águas eritréias, se por mores perigosos me trouxeste, que ao itacense Ulisses ou Enéas, passando os largos términos de Apolo, pelas fúrias de Tétis e de Éulo. Thou, God divine, who dost with angels dwell, and of the starry pole has seigniory, thou who didst bring thy people Israel through the burst waters of the blushing sea, if from more risks than Watinius fell, or Ithacan Ulysses, savedst thou me, passing Apollo's largely bounded path, through rage of Aeolus and Tethys' wrath. Canto 6, after stanza 94. Olhai como despois de um grande medo, tão desejado bem logo se alcança, assim também de trás de estado ledo, tristeza está, certíssima mudança. Quem quisesse alcançar este segredo, de não se ver nas cousas segurança, creio, se esquadrinhá-lo bem quisesse, que em vez de saber mais, endoudecesse. Look ye, how following fast on fierce despair, we win the weal that seemed beyond our range. Thus ever dogging happy days and care, comes hateful sorrow with her certain change. Whoso would win such lore, such secret bear, how chance shall aid security strange, I wot, his wisdom would no blessing gain, but breed a madness in his brooding brain. 2. Não respondo a quem disse que a fortuna era em todas as cousas inconstante.
que mandou Deus ao mundo por coluna, deosa que ora se abaixa, ora levante. Opinião das gentes importuna é ter que o homem aos anjos semelhante, por quem já Deus fez tanto, se pusesse, nas mãos do leve caso que o regesse. I have short answer for the wise who say that fickle fortune deals in living lies, that God hath made for pillar of his sway a goddess ranging aye twixt fall and rise. Importunate opinion men obey, that man whose nature with the angels vies, for whom his God such goodness wrought is ruled by blindfold chances and by luck befooled. 3. Mas quem diz que virtudes ou pecados sobem baixos e abaixam os subidos, que me dirá se os maus vir sublimados? Que me dirá se os bons vir abatidos? Se alguém me diz que nascem destinados, parece razão áspera aos ouvidos. Que se eu nasci obrigado a meu destino, que mais me val ser santo que malino? Who saith that good or ill be reason why the lowly up, the lofty downward go? What shall he say, seeing the low rise high? What shall he say, seeing the high fall low? If some should say, we're born predestined, I find it an asperous reason so to trow. If darkly bound by bond of destiny, what boots a sinner or a saint I be? 4. Viram-se os portugueses em tormenta, que nenhum se lembrava já da vida. Subitamente passa e lhe apresenta Vênus, a cousa deles mais querida. Mas o Cabral, que o número acrescenta dos naufrágios na costa desabrida, a vida salva alegre e logo perto a perde, ou por destino ou por acerto. Such dreadful storm the Portingals tormented, all were assured life was surely lost. Sudden it passed, and to them presented Venus the guerdon which they yearned for most. Meanwhile Cabral, whose wreck and rock distented the list of losses on that portless coast, saves his life gladly, and at once he losest, because what men call chance or destiny choosest. 5. Se havia de perdê-la em breve instante, o salvá-la primeiro que lhe val, fortuna ali, se é hábil e prestante, por que não dava um bem de trás de um mal? Bem dizia o filósofo elegante, Simônides, ficando em um portal salvo, donde os amigos morrer vira, na sala arruinada que caíra. On he must lose his life in one short hour, to save the span before, what could avail? We ask why fortune's all-prevailing power upon the heels of ill sent not of well. Well said the sage, so famed for elegant lore, Simonides, who from his safe port-hale beheld his revelling friends within the hall, crushed by the fragments of the fallen wall. 6. Ó poder da fortuna tão pesado, que tantos num momento assim mataste, para que maior mal me tens guardado, se deste que é tamanho me guardaste? Bem sabia que o céu estava irado, não há dano que o seu furor abaste, nem fez um mal tamanho que não tenha outro muito maior que logo venha. O force of fortune grievers, sore to dree, that hast so many in one moment slain, say, for what greater bane hast saved me, whom thou hast saved from this present pain? Certes the wrath of heaven right well I see, no harm sufficeth for his rage insane, nor ill he worked but the will he had, eftsoons of working something worse than bad. 7. Mui bem sei que não falta quem me desse razões sutis que o engenho lhe assegura, nem quem segundas causas resolvesse matérias altas que o juízo apura. Eu lhe fico que a todos respondesse, mas não o sofre a força da escritura. Respondo só que a longa experiência enleia muitas vezes a ciência. Right well I wot that many shall be found with subtle reasons faith to reassure. Many by second causes shall expound high matters, sound, sure judgment doth the pure. To all I pledge myself I could respond, that art of scribe such mighty theme endure. I but respond that long experience oft shows your science lacking common sense. End of manuscript number 1. Manuscript number 2, Canto 8, after stanza 32.
este deu grão princípio à sublimada, ilustríssima casa de Bragança, em estado e grandeza avantajada, a quantas o espanhol império alcança. Vês aquele que vai com forte armada, cortando espere o mar e logo alcança o valeroso intento que pretende, e a vila de Azamor combate e rende? This the foundation stone sublimely laid of the Braganza house, illustrious train, which in estate and grandeur all outweighed whatever vaunt the high Hispanian reign. Seest thou him, who with the stout Armade cutteth the Hesperian sea forthwith to gain his brave objective, whence this stout pretender Azamor town to fight and guard surrender? 2. É o duque Dom Gemes, derivado do tronco antigo e sucessor famoso, que o grande feito empreende e acabado a Portugal dá volta vitorioso, deixando desta vez tão admirado a todo o mundo e o mouro tão medroso, que inda até agora nunca há despedido o grão temor entonces concebido. 'Tis Duke Algemes, erting from his sires of old nobility a name memorious, who does this mighty deed, and's high desires fulfilled, to Portugal returns victorious. This time of valor which the world admires leaveth the Moorman in such fear inglorious, who to the present is nowise relieved of the cold burthen in the past conceived. 3. E se o famoso duque mais avante não passa com a católica conquista nos muros de Marrocos e Trudante e outros lugares mil à escala vista, não é por falta de ânimo constante, nem de esforço e vontade pronta e lisa, mas foi por não passar o limitado término per seu rei assinalado. And if the famous Duke forbore as wont Catholic conquests farther still to bear, unto Morocco's Moors and Terudand, and other thousand thorps the haven near, deem not his constant soul of spirit's scan, or wanting energy, were slow to dare. 'Twas that his loyalty to cross declined the certain limits which his king assigned. Canto 8, after stanza 36. Achou-se nesta desigual batalha um dos nossos de migos rodeado, mas ele de valor mais que de malha e militar esforço acompanhado, do primeiro o cavalo mata e talha o colo a seu senhor com desusado golpe de espada, e passo a passo andando os torvados contrários vai deixando. In such unfairest odds and chance of fray, one of our soldiers was begirt by foes, but he, by valor more than male, makes way, and of true warrior heart fair assurance shows. Slaying the near charger with his sabre sway, its rider's head upon the plain he throws. Braves warder feet, and pace by pace he leaveth airier the foeman whom such exploit grieveth. Canto 10, after stanza 72. Verá-se enfim toda a Índia conjurada, com bélico aparelho, várias gentes, Chaul, Gol e Malaca ter cercada, em um tempo lugares diferentes. Mas vê como Chaul quase tomada, o mar com suas ondas eminentes, vai socorrer a gente portuguesa, que só de Deus espera já defesa. Shalt see, in fine, conspire all India, dressed to bellic apparatus, people's rush, Chaul, Malacca, Goa town t' invest, at once such different sights to seize and crush. But see, now Chaul's city sorely pressed, the seas with eminent billows flies to brush. Castro, in haste his Portingals to save, when only God in mercy's aid they crave. 2. Vês qual o rei gentio, pressuroso, arde, cerca, discorre e anda listo, incitando o exército espantoso a destruir um esquadrão de Cristo. Mas nota o ponto de honra generoso, em cerco nem batalha nunca visto, os soldados, fugindo do seguro, passar-se ao posto perigoso e duro. Seest thou yon Paynim king so fain a fight, burn, overrun, beleaguer, firm persist, in throwing forces which the land affright, against a little squad that loveth Christ? But bear that generous Pandanor inside, the siege the battle ere before hath wist. See how the soldiery flying posts secure,
pass to the post of peril dire endure. 3. Ali o prudentíssimo Ataíde, confortado da ajuda soberana, onde a necessidade e tempo o pide, socorrerá com força mais que humana, até que com seus danos se despide do cru intento a gente vil, profana, que em batalhas e encontros mil vencidos virão a pedir paz arrependidos. There shall Ataíde, most for prudence known, strong in the ghostly comfort of the Lord, where time and need demand such force be shown, with more than human valor aid afford, until its salvage object shall disown with grievous losses yon vile pagan horde, who crushed in thousand cruel fights shall rue the war and hurry for a truce to sue. 4. Enquanto isto passar cá na lumiosa costa de Ásia e América sombria, não menos lá na Europa belicosa e nas terras da inculta barbaria, mostrará a gente elísia valerosa seu preço de temor tornando fria a zona ardente, em ver que uma conquista lhe não paz que das outras três desista. While here so hapeth on the coast that glows of Asia and America sombre cold, there not the less in Europe bellicose, and Barbary wild uncultivated world, shall show thy race Elysian, valorous, its worth, and with a freezing fear enfold the seething zone that sees one conquest won pass to 3 other and ne'er pause till done. 5. Verão o valentíssimo Barriga, Adaildes afim, grande afamado, sem ter por armas quem lhe contradiga, correr de Mauritânia serra e prado, mas vê como a infiel gente inimiga o prende por um caso desastrado, e com ele outra gente leva presa, que em tal caso não pode ter defesa. Barriga, brave of braves, they here shall cite, guide of Zefim, in war of prime account, who finds no man at arms to foil his might, or run the Mauritanian plain and mount. But see how th' infidels, by luck of fight, and doom disastrous, in the very brunt, make him and his Bellona's battle prize, for in such chances valor hopeless lies. 6. Mas passado este trance perigoso, olha onde preso vai, como arrebata a lança de um dos mouros, e furioso, com ela seu senhor derriba e mata, e revolvendo o braço poderoso, os seus livra e os inimigos desbarata, e assim todos, alegres e triunfantes, se tornam donde foram presos antes. But past the perils of this imminent chance, see how he snatcheth while to durance led from grasp of Moorish foe the beamy lance, and lays with single lunge its lancer dead. Then with strong arm, the weapon swung askance, he saves his friends the while his foes have fled. Thus all triumphant wend his men their way, whither their lot was sad captivity. 7. Ei-lo cá por engano outra vez preso, está na escura e vil estrebaria, carregado de ferros de tal peso que de um lugar mover-se não podia. Vê-lo de generoso fogo aceso que o pão ensanguentado sacudia, com que ao soberbo mouro a morte dera, que em sua honrada barba a mão pusera. Lo, here is he by snare once more beset, and in the darkness of vile stable lain, loaded with iron fetters of such weight, from off the floor he mote not rise again. But see the heart with generous fire irate tear up the stake that showed a bloody stain, and brain the haughty Moor who had not feared foul hand to fasten on his honored beard. 8. Mas vê como os infíduos agarenos, permandado lidão do rei descrido, tanto açoute por isto, que em pequenos lhe fazem sobre as costas o vestido, sem que ao forte varão vozes nem menos ouvissem dar um íntimo gemido. Já vai a Portugal despedaçado, o vestido a pedir ser resgatado. Yet further see yon faithless Hagarine, by the commandment of his infidel king, visit the daring deed with scourge so keen, that strips from ribs his robes with stripes that sting. Yet the brave baron scorns one word, nor e'en an ah, a murmur may his tortures wring. To Portugal the ragged vesture goes, wherewith to raise a ransom for the foes. 9.
olha cabo de aguera aqui tomado per culpa dos soldados de socorro, vês o grande carvalho ali cercado de imigos como touro em duro corro, de 30 mouros mortos rodeado, revolvendo o montante diz: pois morro, celebrem mortos minha morte escura e façam-me de mortos sepultura. Behold yon eager headland ta'en, and lost by fault of tardy succoring soldiery, and seest thou great carvalho mid the host hostile like baited bull the ring o'erfly? Hear him mid 30 Moorish corpses boast, whirling his broadsword, crying: since I die, let dead atone for this mine obscure doom, these carrion deadlings for my fittest tomb. 10. Ambas pernas quebradas, que passando um tiro espedaçado lhas havia, dos de olhos e braços se ajudando, com nunca visto esforço e valentia, em torno pelo campo retirando, vai a garena, dura companhia, que com dardos e setas que tiravam, de longe dar-lhe a morte procuravam. See how when both his legs a passing ball in pieces dashed and shanks from trunk had mown, on arms and knees he doth his best to crawl and fight with force and valor never known. Rounded about the field evanish all haggars hard children who no pity own, and with their shafts and javelins far they deal the death they dare not by a nearer steal. Canto 10, after stanza 73. Com tais obras e feitos excelentes, de valor nunca visto nem cuidado, alcançareis aquelas preeminentes excelências que o céu tem reservado para vós outros, entre quantas gentes o sol aquenta e cerca o humor salgado, que em pouco se acham poucas repartidas e em nenhuma nação juntas e unidas. With similar labors, jests so great, so new, of valor never viewed nor reached by thought, to honor shall ye rise, so high, so true, to excellences heaven's will hath wrought mid worlds of men for you and only you. While Phoebus warms what salty billows moat, rare boons be these which rarely doled we find to men, and only in you men conjoined. 2. Religião, a primeira, sublimada, de pio e santo zelo revestida, ao culto divinal somente dada, em seu serviço e obras embebida, nesta a gente no elísio campo nada, se mostrou sempre tal em morte e vida, que pode pretender a primazia da ilustre e religiosa monarquia. Religion first, the truth sublime revealed, in earthly garb of pious holy zeal, fain to divine obedience self to yield, and all imbibed with its works of weal. Thus man fares swimming to the Elysian field, and thus in life and death shall ever deal mortals who strain to win the princely prize which high religious monarchy affies. 3. Lealdada é segunda que engrandece sobre todas o nobre peito humano, com a qual semelhante ser parece ao coro celestial e soberano. Nesta per todo o mundo se conhece por tão ilustre o povo lusitano, que jamais a seu Deus e Rei jurado a fé devida e pública há negado. Loyalty second, that makes great and grand above all others hearts of noble strain, whereby a certain likeness mortals fend to choirs immortal in the heavenly reign. For this be known o'er farthest sea and land, the passing merits of the Lusiad, ne'er to his maker nor sworn king forsworn, nor holds such public faith to public scorn. 4. Fortaleza vem logo, que os autores tanto do antigo luso magnificam, que os vossos portugueses com maiores obras ser verdadeira certificam, dando matéria a novos escritores, com feitos que em memória eterna ficam, e vencendo do mundo os mais subidos, sem nunca de mais poucos ser vencidos. Valor next cometh, which of yore did greet in olden Lusus men who sang and wrote, and which your Portingals with greater feat certify veridic without in doubt, affording novel theme to modern writ with their high exploits of memorious note, and vanquishing o'er the world the most renowned, by fewer vanquished they shall ne'er be found. 5.
conquista será a quarta, que no império português só reside com possança, pois no sublime e no ínfimo hemisfério as quatro partes só do mundo alcança, e as quatro nações delas por mistério, com que conquista e tem certa esperança, que cristãos, mouros, turcos e gentios juntarão numa lei seus senhorios. Conquest shall prove the fourth, which in the power of only Portugal full force resideth, since in the higher hemisphere and lower o'er earth's four quarters she alone abideth. The four great nations only serve to show her what high mysterious hope her conquests guideth, that Christian, Moorman, Turk, and Gentile all, joined in single law, shall feel her thrall. 6. Descobrimento é quinta que, bem certo, a gente lusitana só se deve, pois tendo norte a sul já descoberto, adonde o dia é grande e adonde breve, e por caminho desusado, incerto, de ponente a levante inda se atreve cercar o mundo em torno per direito, feito despois, nem antes, nunca feito. Discovery comes the fifth, which of a truth to none save Lucy's children doth belong, who have explored all from north to south, where suns be short-lived and where days be long. Now by uncertain ways, unused, uncowed, from ponent levantward in daring strong, she wends to circle earth by shortest tract, a feat which never was till now a fact. 7. Deixo de referir a piedade do peito português e cortesia, temperança, fé, zelo e caridade, com outras muitas que contar podia, pois a segundo ponto da verdade e regras da moral filosofia, não pode conservar-se uma virtude sem que das outras todas se arme ajude. I pass in silence o'er the piety and courteous ways that mark the Lusian breast, temperance, holy faith, zeal, charity, with other gifts as easy to attest, for 'tis a notable point of verity, moral philosophy's own rule and hest, no single virtue e'er hath man arrayed, when all the others do not arm and aid. 8. Mas destas, como base e fundamento, daquelas 5 insignes excelências, em que elas têm seu natural assento, e de quem tomam suas dependências, não quero aqui tratar, que meu intento não é descer a todas minudências, que gerais são no mundo a muita gente, senão das que em vós se acham tão somente. But these, the first foundation and the base of those renowned 5 transcendencies, whereon they rest and rise by nature's grace, and whence they borrow fair dependencies, here I neglect, for stoop I not to trace that meaner matter which the tendency is of human nature in the general view, only I tell what dwells in only you. 9. Mas não será de todo limpo e puro o curso desigual de vossa história, tal é a condição do estado escuro da humana vida, frágil, transitória, que mortes, perdições, trabalho duro aguarão grandemente vossa glória, mas não poderá algum sucesso ou fado derribar-vos deste alto e honroso estado. Nathless expect not to run clear and pure the course uneven of your race's story, such the condition of our state obscure, of human life-tide fragile, transitory. Death and destruction, travail sore endure, shall mingle water in your wine of glory, yet ne'er shall force of fortune nor of fate the greater gifts debase your high estate. 10. Tempo virá que entrambos hemisférios, descobertos per vós e conquistados, e com batalhas, mortes, cativeiros, os vários povos deles sujeitados, de Espanha os 2 grandíssimos impérios serão num senhorio só juntados, ficando por metrópole senhora a cidade que cá vos manda agora. Shall dawn the day o'er either hemisphere, by you explored and conquered in fight, where battle, slaughter, prison-doom strike fear, and all the people subject to your might. The twain of mightiest empires which a spear in Spain beneath one sceptre shall unite, owning for capital
lady of the land, the goodly city hither sends your band. 11. Ora, pois, gente ilustre, que no mundo Deus no grêmio católico conserva, redemidos da pena do profundo, que para os condenados se reserva, por vos dotar o que perdeu o imundo Luzbel com sua infame e vil caterva, pois sabeis alcançar a glória humana, fazei por não perder a soberana. And now, o'er earth established, race renowned, whom God in Catholic bosom hath conserved, redeemed from horrid pains of hell profound, for hosts of damned heavenly reserved, dowered with the losses of Luzbel immonde, Luzbel, by vile and vulgar spirits served, since all earth's glories ye have learned to gain, where lest ye lose the glory sovereign. Canto 10, after stanza 141. Daqui saindo irá, donde acabada, sua vida será na fatal ilha, mas prosseguindo a venturosa armada, à volta de tão grande maravilha, verão a nau Vitória celebrada ir tomar porto junto de Sevilha, depois de haver cercado o mar profundo, dando uma volta em claro a todo o mundo. Hence shall he wend his way, and end the light of life when landed on that fatal isle, nor less his venturous fleet shall wing her flight, returning homeward from such miracle. The far-famed ship Victoria men shall sight, anchored in safest waters by Seville, when she had girdled ocean plain profound, and circled earth in one continuous round. End of the rejected stanzas. End of the Lusiads, by Luís Vaz de Camões, translated by Sir Richard Francis Burton.